Kipa umin. Langa tou hi la, hepa hi, hepa hi. Amin vang kahe pon kei komin. Jamkhomang. Jamkhomang kei komin hung va, hung lut in ti tau te na hepa. Chu hi, eiho nam chondan cultural pipi ga tin. Tua hi, kahet them thei lou a chu aman explain hin bol toh, aman jong YouTube channel account nei jeh a chu, shout out mong hilou vang a chu, kan tahlang hun de hi, na. Kipa ume, kei kamin Jamkhomang hin, eimu sunga Pathen in, Pathen eibol lungsetna kachangin, calendar le culture ho seipung teu a dia Pathen tha eipeh a, insung a kache a, kathangsam a thusim kasei ahi o. Amasapen in Bible chang sim ute, kicha hih in, ijeh inem itile keiman kaumpi jing nai, lungtho hih in, ajeh chu keima na Pathen kahi ti hi, Isaiah bung 41 chang 10 ahin, thingkho le malcha hi ijat in nam va, leiset pumpi a mi jousen chithi kigal le kilhangsamna message kikouna kipeh to thingkho le malcha hi, eimi sung, eimi ten bou inei, midang anei pouve ti hi kan tahlang nomin. Aban kit a, Gosem mut, Gosem lam akiti in, hiche Gosem mut hi keima kahi in. Hiche Gosem jong hi, leiset chunga mi jousen Gosem asem cheh in, Thailand ten amangin, China ten mangin, ahivang eiho a, agin tabang a, ging ngei le, asilel jao a, hoi chu, koiman anei lou ahi ti jong kaphongdoh nomin, hiche chu Gosem value hi, alen alen ahin, ahivang eimi hon, iha hethem pouvin, hiche hethem ute, tua pat in, hiche calendar a kona kimu Gosem hi, melchih utin asem dan, atoh dan ho jong um soh kei ahin, alim le kan tahlang ding ahin. Chule suhtah lam hi mi jousen bamboo dance atiuvin, icha itute bamboo dance tisah pou te, ti chu kan phondoh kit nom kit e. Aban kit a chun, hilai a kitah hi Gosem ahin, Gosem, Pengkul, Sao, Hah, Khiba ahin. Hiche lam ho chu Gosem hi, hilanga kimu chu hilai a lim kitahlang ahin. Hiche Joulei kon lam akitin, kho kho kihil ahin, lam school school a, hiche hun lam akitin. Abana, hiche a hin, Lenkhom lam, Vaphon lam akitin, hiche hi, Lenkhom lam, Vaphon hiche hi, Jangcha lam akitin, hiche Jangcha lam ahin, hiche lam ho jouse calendar ahi bouvin thusim a kisei ahin, aban kit a chun, ipu le ipa ten eina manchah uva, gouva inei u, achingmi u min a jong tamjon neilou, seithei lou, eihon isei thei pen u chu ipi ham itile, Sikibel, Makhaibel, Dangkabel iti uvin. Hiche tuchan geiya hi koiman atamjon hetapouvin, hiche tahlang kit a hung kahin. Hiche hi tulai gummi thei akitin tui thei, pu le pa ten, tui thalna, tui kholna inei u hin tulai a khangai se le, Brai ahilou Sintex kiti chu ahi e. Hiche hi Changsuh lam ahin, chule Vaphon lam ahin. Hiche hi, Chutlep Changsuhna, tulai rice mill a khel gam tan, hiche Chutlep Changsuhna hiche sumtung ahi e. Hiche hi ahin, aban kit a hiche Sumphei akitin, Kongthing Put akitin, hiche hi lam hi le, Chongpi te lam, Khupson te lam kiti hi, thusim ahin, hiche amang thei lou igou. Hiche hi calendar meimei hipon, aphat um ahipon, adeh deh in amin a calendar date kisut tha bou ahin, a main point chu ilam u thusim amin ho kikoi hi main point a inei u hi. Chule ipu ipa teuvin, Chang ai sa ai atiu chu hiche ahin, Chang ai ni Changson Changpo ho lim ahin, Changpo hon Longkai a chang apoh uva, Chang ai na mun a sun lhah u ahi hiche hi. Joulei kon lam akitin Chang ai lam ahin, hiche hi Chon, Lomsel khum ahin, hiche Chonkhum akitin, hiche Solkhum, Doibom khum jong kiti, ti het dinga kan ti chu ahin. Hilai YouTube channel a navet teng ule, lam kitetna thusim jouse namudoh hi. Hilai calendar a kitah sanga chu, hilai YouTube a chu, muntina national level a kachenau thusim ho chu, navet thei u, chuchung chuna lam kithem juh dan, chon dan, kalson dan, khut le ding dan, khut hiti bol ding, khuti bol ding ti ho chu abona houlimna YouTube a kakoi suh kei tan ahi. Kakipah in tuni jong Tapho a kache le lamkai khat in ama jong YouTuber nahi kha in ama jong nei khat pi in tin kipa thu asei in kei jong kakipah e, tabanga seidoh theina le phondoh theina ama masanga kanei thei a, mi mu thei dinga kaum thei in kipa thu kahin sei a, amu jousen jong ama hi phatthei boh uvin lang, taona manpi uvin lang, geldoh jing uvo. Aman aban aban a lampi kisem a che theina dingin, ama dingin jong geldoh tin kei jong nin geldoh jing uvin lang, ka thilsei ho, thusei ho hi mang thei lou i go u ahi ti hi nei geldoh pi ta kan phondoh ahi. Ka kipah e, chan tante. Kipa umin hepa, houlimna chu chan che tan tin. Calendar jong ana chohpeh u tin ong. Ateng le ama YouTube channel jong hi short video a kan koi da hai ti kan koi da, jou ten description a link kan koi din, koi tabang kei subscriber ho jong chun hepa ana subscribe uvin lang, Gollui chondan ho hi, ajo a hin sei ho chu abon na video um di hin chu chu na ve u te ti chu chaina kei kan sei tan te, ka kipah e. Ka kipah e.